Беҙҙең Башҡортостан мәсеттәрендә минбарҙарҙан күпме һөйләнә икән шул уҡ Салауат Юлаев тураһында, шул уҡ Зәки Вәлиди, Муса Мортазиндар тураһында. Һуңғы ваҡыт хатта беҙҙең башҡорт егеттәренән, мосолмандарынан шундай һүҙ сыға башланы бит инде. Ни, ислам дине булғас, бөтәһе лә ҡәрҙәш, ә ул теге Салауат Юлаев, Муса Мортазин, Зәки Вәлидиләр, улар күберәк милли хәрәкәттәрҙә йөрөгән кешеләр, шуға милләтселекте уятмайыҡ тигән һымағыраҡ шул һөйләйҙәр бит инде. Ләкин егеттәр, ана шул башҡорттарҙың ғорурланған, ғорурландырған кешеләре, улар күбеһе мосолман булған. Һәм шул мосолмандар бына был ерҙәрҙә нимәлер эшләгәндәр, ғәмәл ҡылғандар. Ә ниңә беҙ ана шул ҡәрҙәштәрҙе бөгөн бит оноторға тейешбеҙ? Әгәр уларҙы башҡорттар, башҡорт мосолмандары хатта мәсеттәрҙә, минбарҙарҙа уларҙы һөйләмәһә бит, вот ышанығыҙ, онотасаҡтар уларҙы, онотторасаҡтар. Уларҙы һөйләмәйәсәктәр, ҡаҙаҡтар йә ҡырғыҙҙар йәки икенселәр. Уларҙы онотторасаҡтар. Уларҙы оноторға ярамай. Шуғаттым теге ҡайһы бер кешеләр үтә ныҡ рус һүҙен ҡулланғанда интернационал булып китергә тырыша, теге милләтһеҙ кешеләр. Булмай ул. Һеҙ мына Төркиәгә барһағыҙ, Төркиәлә ана шул төрөк тарихы тураһында һөйләйҙәр, хатта минбарҙарҙан. Булған бит инде уларҙың үҙҙәренең ғалимдары, мөжәһиттәре булған. Уларҙы Сауд Ғәрәбстанында ла, Төркиәлә лә, Кувейтта ла, бөтә илдәрҙә лә ул халыҡ үҙҙәренең шундай көслө улдарын иҫкә ала. Башҡортостанда беҙҙең минбарҙарҙан мин әле бер ҡайҙа ла, мәҫәлән, ишеткән юҡ, мәҫәлән, Муса Мортазин тураһында. Беҙ уларҙы һөйләргә тейешбеҙ. Әлеге ваҡытта беҙ йәшәп ятабыҙ Башҡортостанда. Был Рәсәй бөтөнләй икенсе төрлө төҙөлә алыр ине, әгәр шул егеттәр булмаһа. Мына иғтибар итегеҙ, Төркиәлә курдтар йәшәй. Уларҙы төрөктәр шул ваҡытта ныҡ ҡыҫып алған, улар үҙҙәренең телендә һөйләшә алмай, теге үҙҙәренең каналын асып алыр өсөн улар әллә нисек теге, әллә нисә йыл тырыша, уларға рөхсәт ителмәгән. Төркиә бөтөнләй икенселәй киҫелеп, ҡырҡылып, бөтөнләй икенсе каркаста ҡоролған. Рәсәй бөтөнләй икенсе төрлө. Бында нимә тиһәң дә барыбер беҙгә күп нәмә рөхсәт ителгән. Ә ҡайҙан был килә? Ниндәй тамырҙарға барып тоташа? Ана шул егеттәргә. Бында мосолмандар ултырып алғанда шул хәтлем улар интернационал, Муса Мортазин. Хатта бер хәҙрәт, мин уның исемен әйтмәйем, онотоғоҙ әле шул Салауат Юлаевты тип әйткән. Нисек һин кем ул бында, ундай хөкөм сығарырға? Салауат Юлаев ул беҙҙең арҙаҡлы шәхес, ул үҙегеҙ беләгеҙ ниндәй эштәр эшләгән. Ниңә беҙ ҡайҙандыр теге ситтә, әйтәйек, Пакистанда шундай уҡ ниндәйҙер бөйөк шәхес булған, уның турала китаптар яҙғандар. Беҙ, мәҫәлән, шуны миҫал итеп килтерә алабыҙ. Мына мосолмандар араһында шундай көслө кеше булған, шундай эш эшләгән тип. Ә Салауат Юлаевты беҙ оноторға тейешбеҙ. Һин ҡайҙан килтереп сығарҙың ундай хөкөм? Шуға мына ни, башҡорттарға үҙҙәренең тарихын, үҙҙәренең мосолманлыҡ ислам менән бәйләнгән тарихын нығыраҡ күрһәтергә кәрәк.